Mir san 50 Johr vorm Jesus und ganz Gallien is von uns Römern besetzt. Ja, Mutter, was is? Ganz Gallien? Und was is mit den kleinen Dörfer? Die scheißen da immer noch am. Jetzt reicht's aber, Mama. Das is a Dorf. Also. Ja, redst du nur weiter ein. Das is a Katzenfisch. Ah, pardon, das is a Wels. Entschuldigung. Sag, Falleinix, bist du eigentlich sicher, dass der Fisch frisch is? Was is mit dir? Der hab ich erst frisch aus dem Meer gezogen. Die san frisch wie sonst nix. Kannst mer glauben. San aber schon a bissl viel Fliegen. Für die musst du eh nix zahlen. Oh, Geschlechte. Prost! Prost, Alter! Erst, wo is denn der Alte? Was hast du ausgesechen, Hund? Entschuldigung, darf ich kurz stören? Ich such euren Häuptling. Unsern Häuptling? Wegen einer gescheiten Poscherei war's gewesen. Ach so, du meinst den Köch von die Häuptling, passt schon. Denen geb ich kalt warm. Mir taugt's.